кайтарылган ЭТТНдерди алар салык инспекторлору текшерип, дагы бир жолу айтайын, ар бирин текшерип, эмне үчүн кайтарылгандыгын себебин жазыш керек эле да. Булар текшербей койгон, атайлап. Себеби ар бир кайтарылган ЭТТН үчүн булар өздөрүнүн мындай коррупциялык долясын алып турушкан. Иштейди, миллион ЭТТН кайтарылды. Миллион ЭТТНден 1 доллардан алсын, миллион доллар алып коюшкан. А эгерде 10 доллардан алса, 10 миллион доллар алып коюшкан. Мына ушуну азыр казып чыгып атабыз. Кимге кетти бул акчалар? Кимдери алды бул акчаларды? Так? Ушунун баардыгын азыр казып чыгып атабыз. Жана мындан кийин дагы жанагы жоопко тартабыз. Дагы бар адамдар. Так? Кече эле мындан 2 апта мурда коюлган налоговойдун жаңы башчысы коюлду эле, фамилиясы ким эле? Кыдыров деген коюлду эле. 2 аптанын ичинде ал киши да кайра түшүп калды. 2 аптанын ичинде, 15 күнүн ичинде ал киши кайра ушул ЭТТНдерди жашыргандыгы боюнча дагы түшүп калды. Мына аны да бүгүн кече президентке биз представление бердик. Президент азыр башка бирөө назначить этип атат. Аны дагы жоопко тартабыз азыр. То есть мындан ары мамлекеттин бюджетине кол салгандардын ар бирин аябастан жоопко тартабыз. Ким болсо да. Жоопкерчиликке келип иштесин, тийбейбиз. Эгерде мамлекетке зыян келтирсе, жоопко тартабыз. ЭТТН болчу негизинен ушул. Бул жерде эми перечиндер бар экен, мен перечиндерди окуй эле коеюн. Негизинен ушул. Мен силерге айта турган кабарларым ушул. Эгерде сурооңор болсо, мен жооп берүүгө даярмын. Саламатсызбы, Амчек мырза. Сизден сурайын дегеним, мына бир күн мурун Министрлер комитетинин төрагасы Акылбек Жапаров кызматын тапшырды. Анан коомчулукта ушул Акылбек Жапаровдун кызматтан кетишин салык кызматындагы коррупция, жаңы эле сиз айтып өткөн кылмыш менен байланыштырып атышат. Ушул эки иштин байланышы барбы? Ушул боюнча өзүңүздөн тактайын дедик. Эми Акылбек Үсөнбековичтин жумуш боюнча мен 2 сөз айтып коеюн. Себеби ал киши менен мен 3 жылдан ашык чогуу иштедим. Үсөнбекович өтө тажрыйбасы кең, мол, экономика боюнча өтө мындай билимдүү жигиттерден жана мамлекетибизде көптөгөн жакшы жумуштарды аткарып кетти. Так. Ал эми ал кишинин жумуштан кетиши боюнча ал президент гана чечим кабыл алат. Президент кабыл алган чечимдерин биз талкуулабайбыз. Салык кызматындагы иш боюнча суроолчу болбосо бир байланыш болушу мүмкүнбү же андай эмесби? Эми бир нерсеге байланышы бар үчүн кетти да, жөн кетпеди да. Эми айтып атпайм, ал президенттин кабыл алган чечими, биз аны талкуулабайбыз. Жок, көп киши Эпиктоо газетасы Зулфар Сапанов. Амчек Кыдыршаевич, сизде эл арасында кийинки президенттикке барат деген сөздөр болуп атат. Бунун канчалык деңгээлде чындыгы бар айтып койсоңуз. Эми бул мамлекетибизде президенттик орун бирөө эле. Так. Бүгүнкү күндө урматтуу президентибиз Садыр Кожоевич иштеп атат. Жана ушул эгемендик алганыбыздан бери президенттердин арасынан мен ойлоймун эң мындай бир результативный, удачный иштеген президенттердин бири болуп атат. Так. 2 жылдан кийин боло турган президенттик шайлоого мен ойлоймун урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин барганга толук юридикалык укугу бар. Мен эч кандай президенттикке койбоймун, эч кандай президенттикке барбаймын. Мен толук ойдон Садыр Кожоевичти колдоп чыгам. Бул бир. Эми ал кишиден башка дагы кимди колдошубуз мүмкүн? Мына силер өзүңөр айткылачы, кимди колдой алабыз? Бекназаровду президент кылайлыбы? Равшан Жээнбековду президент кылайлыбы? Так, кимди президент кыласыңар дагы? Же болбосо кайрадан Атамбаевди алып келип президент кылайлыбы? Мунун баардыгын көрдүк го, мунун баардыгын өттүк. Ошондуктан орустар айтмакчы, добра не ищут. Так, жакшы иштеп атабы президентибизди мындан ары колдошубуз керек. Жана экинчи сурокко кийинки конституция боюнча Садыр Кожоевичтин юридикалык жагынан кийинки конституция менен 2 жолу президенттикке койгонго укугу бар. Так, демек 2027 жылы
бир жолу 5 жылдыкка, андан кийин дагы бир 5 жылдыкка койгон укугу бар. Ушул убактарда биз толук бойдон президентибизди колдоп, ошол кишини колдогонго колдойбуз дейм да. Мен дагы бир жолу айтайын, мен эч кандай президенттикке койбойм. Кыргызстан, меня зовут Аида Жумашева, я хотела вас уточнить. Амчек Кадыршевич, на днях стало известно о том, что Кыргызстан и Таджикистан достигли соглашения по границе. Да? Не могли бы вы более подробно об этом рассказать? В частности, если был ли произведен какой-то обмен землями, да? Если да, то какой? Спасибо. Мы сейчас подробности достигших наших договоренностей с таджикской стороной не можем раскрыть, так как сейчас в данный момент как раз проходит описание. Описание мы уже закончили, мы сейчас как раз проходит юридическое оформление данных документов. В скором времени, очень надеюсь, в январе месяце мы выведем парламент, а там уже открыто будем обсуждать. Вот тогда будет точно известно, какие участки, каким образом мы разделили. Самое главное, что мы достигли консенсуса, мы нашли общий язык с таджикскими нашими коллегами, и наши проблемы, пограничные проблемы решили обоюдно, в согласии, дипломатическим путем. Это для нас очень большое достижение, так как вы сами очень хорошо знаете, что у нас были нерешенные проблемы, пограничные проблемы, в связи с этим были много конфликтов, много проблем, и я думаю, все это осталось позади. Саламатсызбы, мен атым Аклай, Ньюту телеканалынан президенттин тапшырмасы менен кызматкерлердин президенттин тапшырмасы менен кызматкерлердин диплому текшериле баштаган болчу. Аягына чыктуу, текшерүү иштери бүттү, канча кызматкердин диплому жасалмай экени аныкталды. Ошол эле учурда диплом жасап берген окуу жайларга, андагы жооптуу адамдарга чара көрүү жагы кандай болду, ушуга токтолуп кетсеңиз. Рахмат. Эми жасалма дипломдору боюнча өзүңүздөр билесиздер, көптөгөн чаралар көрүлдү. Мен азыр статистиканы толук айтып бере албайм, канча адамды биз кармап жоопко тарттык деп. Бирок ошол эле мезгилде бул иш эч качан токтобой турган иш. Себеби дипломду бир эле жылы берип, же болбосо 10 жыл берип, 20 жыл берип токтоп калган жок. Жылда берилип атат. Жылда дипломдор берилип атат. Эгерде ушул биздин көргөн чараларыбызга дагы карабастан, дагы деле ушундай поддельный дипломдорду бере турган болсо, алар жоопко тартыла берет. Жана бул маселе, бул иш токтобойт. Бул дагы деле уланып атат. Бүгүнкү күндө деле чыгып атат. Мына жогорку кеңештен эле биз бир ушу божомол менен бир 15тен ашык адамды жумуштан алдык окшойт. Ошол жерде эле аппаратта иштеген адамдар. Көпчүлүгү дипломдору поддельный болгон, трудовой книжкалары поддельный болгон. То есть бүт өзүнүн өздүк документтерин туура эмес алышкан да. Здравствуйте, Амчек Кадыршевич, меня зовут Алтынай, я корреспондент Акипресс. Я хотела бы уточнить, это тоже касается дела о коррупции. Ранее ГКМБ ввел следственно-оперативные мероприятия в отношении действующего на тот момент заместителя министра обороны Эмиля, сейчас секундочку, фамилию вам скажу его. Как? Осмонов, Эмиль Осмонов. Можно будет узнать подробности? Он после того, когда ГКМБ возбудил дело, он покинул эту должность, то есть ушел с этой должности. Можно ли узнать? Да, я могу уже раскрыть какую-то часть этого уголовного дела, так как уже дело отправляется в суд, в скором времени судом будет принято решение. Что там было? Там было выделено со стороны бюджета, я уже точную сумму не могу назвать, где-то около миллиарда, по-моему, сомов на покупку вооружения, средств. Так? Вот они как раз и вот эту сумму начали коррупционным путем выводить, коррупционным путем фиктивные договора составлять. Так? По этому поводу сейчас 2 гражданина Сербии сидит у нас. В скором времени отправим в суд.
2 наших гражданина сидит, кыргызского гражданина. Каким-то образом был причастен данный заместитель министра Осмонов. Его сняли с работы, но он в этих уголовных делах рассматривается. Его ответственность также будем рассматривать. Я сейчас сумму как раз и не назвал, потому что после того, как судебное решение будет, точную сумму вы видите. Болдову, Бюттюванда. Да, пожалуйста, давайте быстро, ребята, у меня времени очень мало. Вообще, Кудыршевич, орысша қайталап кетсеңіз, И мне воинчан. будете ли вы баллотироваться в президенты в 2027 году? И второй вопрос по Раиму Матраимову. Потому что в апреле, когда вы привезли его из Баку, тогда в сообщении спецслужбы говорилось о том, что он был связан с киллерами из азербайджанской ОПГ. Но после того, как предъявлены... Все, я понял ваш вопрос, да. Так, уважаемые журналисты, я еще раз хотел бы ответственно заявить перед вами, в 2027 году, когда будут президентские выборы, я не буду баллотироваться. Я буду поддерживать нашего уважаемого президента Садыр Ходжаевича, так как он юридически имеет право еще 2 раза баллотироваться, то есть на 2 срока баллотироваться по новой конституции. Так. Я очень надеюсь, что наш народ также данное наше решение поддержит, так как есть очень много мегапроектов, начатые Садыр Ходжаевичем. Ни один президент до сегодняшнего дня, после обретения независимости, таких больших мегапроектов не взялся и не реализовывал. Так? А Садыр Ходжаевич взял за это проекты, смелости набрался и сейчас начинаем реализовывать. Каким образом жизнь изменилась при Садыре Ходжаевиче, народ, наверное, сам скажет, я не буду здесь рассказывать, там времени терять. Естественно, жизнь улучшилась на лучшую сторону. Я считаю, что лучше него в данный момент нет того человека, который чтобы мог бы стать президентом. Я не думаю, что народ завтра обратно выберет Равшан Джеймбекова президентом или Азимбек Анархуловича Бекназарова президентом, или обратно вернет Атамбаева президентом. Я думаю, народ уже более приученный, народ уже знает, народ уже знает цену каждого политика. Поэтому я считаю, что мы правильно делаем. Еще раз, чтобы запомнили, уважаемые журналисты, я не буду баллотироваться в президенты. Так? Я буду поддерживать уважаемого Садыра Ходжаевича. А по части Раима Матраимова, уважаемые журналисты, я тоже могу здесь подробно некоторые факты вам рассказать. Да, мы Матраимова, когда после ликвидации Камчы-Кульбаева, произведенной осенью 2023 года, он из страны исчез, Раим Матраимов. Исчез. Он нарушил несколько законов по переходу границы, по незаконный переход границы и все другое. Мы ему несколько раз отправляли людей, чтобы он вернулся. Он подумал, наверное, где-нибудь спрячется, и мы его не достанем. Нет. Да, он спрятался в Азербайджане. Мы несколько раз отправляли запросов, не могли его достать. У него там были свои, наверное, покровители. Так? Он тоже там нашел свои покровителя, и мы не могли его достать. Но по результатам проведенных спецмероприятий мы его привезли. Что было, знаем мы сами. Раскрывать суть этой спецмероприятия мы вам рассказывать не будем. Самое главное, мы его доставили в нашу страну, так, и в результате чего он выплатил в данный момент, как я уже ранее сказал, 223 миллиона, да? Да, 223 миллиона долларов в казну нашему государству. Дальше он не будет заниматься ни криминалом, ни финансовыми махинациями и ни другими. Если он будет этим заниматься обратно, мы его обратно привлечем к ответственности. А он здесь находится в стране? Да, он в стране находится. Не собирается уезжать? Не знаю, это его воля. Поедет, приедет, уедет, и мы можем и там достать его.
Амчек Кадышевич, извините меня, Вагулиса, я извиняюсь за вас. Пожалуйста. Перед коллегами. Да, говори. Можете, пожалуйста, рассказать по поводу человека, который пытался покуситься на вас? Его задержали, многие в соцсетях не верят, что это... Какого человека? Который вам принес блокировку перед... Да, вот, И вот. многие не верят, что это настоящий агент, может быть, откуда-то. Так, знаете ли, мы особенно Государственный комитет национальной безопасности или органы национальной безопасности никогда не будет задерживать простого или там невинного человека. Это для нас выше наших чести. Мы никогда не опустимся того, чтобы там задерживать невиновного человека. Так? Его виновность доказана всеми материалами уголовного дела, то есть как он заказывал передачу данной конверта, через кого, все это зафиксировано на видеоматериалах. Так? И он уже признался, кстати, я вам маленький секрет открою, он все это печатал со своим сыном в компьютере своего сына. Так? Своего сына. Мы этот компьютер тоже взяли. Там все следы остались от этого письма. Ну, там тоже были, наверное, какие-то люди, пока он этих людей не раскрывает. Но мы считаем и доказали, что поймали того человека, который действительно, он, наверное, не смог, конечно, мне навредить, но хотел, наверное, напугать. А вот он... Я думаю, он ошибся, что я человек такой, что не пугаюсь никого. Ну да, он признался, что... Да, вот, а кто его заказал? Ну, мы сейчас это дело расследуется, я, как говорится, все подробности сейчас рассказывать не смогу, но я вам уже кое-что рассказал, что он вместе со своим сыном напечатал данное письмо в своем компьютере у сына. Последний вопрос, это факт. Корпутан, наверное, да. Наверное, подумал, что я поведусь и с ними и испугаюсь, еще другое. Продолжение. Вы допросили потом супругу Ченабая? Да. Супруга Ченабая Акунова всего с этим человеком 5 раз встречалась. 5 раз встречалась. И где она встречалась, и на сколько минут встречалась, все у нас доказательства имеется. Но мы думаем, она как бы, пока еще мы не доказали, что она это заказала. Так? Последний вопрос, это факт. Уважаемый вас, уважаемый господин Ташир, вопрос по мировому повестку, по Сирии, о том, что у нас немало граждан наших законодательских стран воюют, и вопрос такой, насчет сирийский кризис, угроза для Кыргызстана, о том, что там, какие работы являются для того, чтобы туда не отправились граждан Кыргызстана. Не, знаете ли, мы туда ничего не отправляли и туда не отправились. Так? Но то, что вы правильно сказали, что там среди этих боевиков имеются тоже наши граждане, у нас тоже имеется такая информация, и у нас есть точные данные, кто там воюет, какие наши граждане воюют. Не только своих граждан знаем, мы даже знаем граждан соседних стран, так, пофамильно, по лицу, полностью. Мы не думаем, что эти ребята нам будут угрожать. Мы готовы к этому вызову. Құрметті журналистер, дейінгі әріптестерге жөн рад